Helo, blant, dwi'n mynd am dro efo dosbarth Miss Wilson heddiw. Ydych chi yn barod, blant? Pan eithaf chi ati i wneud llyfr y Mawr plant un felly, oedd gennych chi syniad fydde fe mor boblogaidd ac mor oesol? Ddim syniad o gwbl. Gwneud y llyfr ydyn ni, un pleser yn hunain, a hefyd i gyrraedd at y plant oedd yn yr ysgolion o'n cwmpas ni te. Wyddoch chi be? I drwg ydi Wil Cwac Cwac. Mae Wil o hyd yn gwneud rhywbeth sydd heb fod yn iawn. Rhyw fore dillu, yr oedd Martha plu chwythig ei fam, wedi rhoi siwt lan o'r dror amdano, ac wedi siarsio cwac bach am sebrecwas i gofio bod yn fachgen da, a ffeidio beiddi dillad glan wrth fynd allan i chwarae lyn y feli. Wna i ddim, mam, meddai Wil, ac yna estyn ei big i'r bwrdd a llyncu'r prig enwair o lafodd ar y blat, a gallan drwy'r drws i chwarae gyda'r bychgen heb cymaint a sychu ei geg. Does gen i ond gobeithio y bydd y mamau a'r neiniau dyfodol gystal â'r rhai sydd wedi bod yn de, ac pan oedd y mamau yn y gorffennol yn darllen y storïau a'r cerddi'r plant wrth fynd i gysgu fel yn y dyddiau ddi yn de.